Kachin Sub-State mung myit sinli ga na shalawt da lu sai mare buga ni kaw KIO up hkang sai ru hkrang shapraw sa wa na lam hpe shi sawk Lapya A Mi kawn tang madun sa wa na re. Mung myit sinli ga, Kachin Sub-State kata, KIO kaw nna shalawt da lu ai mare kaba ni hkunjan nga ai hta na, mare kaba nkau mi hpe shawng, muklum madang shatsaw nna, gaw sharawt sa wa na re lam, dingda ginwang ginjaw komiti kaw nna chye lu ai. Ning shawng shaw ai hku nna, namhpak ka hte mungmaw namhai mare kaba hpe, up hkang rung, palik dap, immigration, municipal hte kaga n nga n mai, n galaw n mai re rung ni hpe hpaw masat hkrang shapraw sa wa na re lam, dingda ginwang ginjaw komiti amu madu tsun ai. Mare kaba ni hpe gaw anhte muklum madang hku na, anhte myu mare kaba langai a madang hku anhte gaw gap na, muklum madang hku up hkang masa shangang shakang shagreng shagrak wa na matu anhte masing masa jahkrat na, tatut woi awn up hkang ai lam ni hpe galaw nga sai. Dap hte seng na mare kaba law wa sai re ai majaw gaw, mare buga de du hkra ndai anhte up hkang dap hte ta grin dun na, palik hpe mungchying mungshawa shim lam hpe n-gun dat galaw sa wa na masing ni nga hku re. Maigan kru shang hte seng na mung wang kru nga kata kaw mahkra anhte ndai immigration rung mahkra lu jahkrat da lam nga sai. Rai gaw ndai mare buga de gaw anhte Wunpawng myu hpan ni hpe san san sha nu anhte ndai mungchying masat galaw ya lam ni hpe anhte tatut galaw taw nga hku re. Wunpawng na shanglawt asuya municipal ya ndai nga ging nga ang ai shadawn jit na hte bung pre ai hku na, anhte ndai municipal magam bungli lam ni hpe grau na rawt jat wa hkra galaw sa wa na matu anhte masing jahkrat na woi awn galaw sa wa na re. Htinggaw yawng 2000 jan hte mare masha jahpan 40 jan nga ai namhpak ka muklum hpe, Sam, Palawng, Miwa salang ni shang lawm ai muklum woi awn komiti hte up hkang woi awn sa wa nga ai lam, muklum ningtau up hkang du, salang Dashi Labawk tsun ai. Ya namhpak ka gaw anhte nta htinggaw gaw anhte 2000 grup yin i, dai ram nga na hte ndai mung shawa gaw 40 chyen hte 40 hkying matsat pran gaw nga ga ai gaw, ya gaw anhte nang namhpak ka mare hpe gaw, ndai shanglawt asuya kasan ngut ai hpang kaw na anhte gaw shata masum anhte nang mare kaw nga ai Sam, Palawng, Miwa i yawng lawm nna anhte gaw ndai hkringhkra ngu ai up hkang sai ru hte naw shawng anhte up hkang wa re, dai gaw shata masum gaw anhte ninghpung salang marai matsat hte anhte ndai hkringhkra up hkang komiti marai 11 hte anhte ndai mare hpe up hkang sa wa ai. Ya, shata masum hpring na, shata masum hpang de gaw anhte nang shanglawt atsura hku na, dinggring i ndai prang wan ten dinggring salang up hkang hku na bai up hkang ai. Dai kaw ma mi na hte hkawn anhte mai kamhpa ai, ndai mare kaw na salang ni lawm ai. Dai gaw Sam, Palawng, Miwa lawm ai, yawng lawm na ndai mare hpe anhte ndai shanglawt a up hkang sai ru hte nang anhte na mung shawa ra ai, ndai federal n du timung mung shawa ni yawng ra ai, ndai hkrang hte anhte ya up hkang taw nga ai. Mung shawa hkam ja lam hte seng nna, mare kaba law malawng kaw, tsi jaw gawk madang hku naw tawn da nhtawm, namhpak ka hte mungmaw namhai kaw gaw, mung shawa tsi rung kaba madang hpaw na re lam, salang kaba tsun ai. Na tsi rung tsi jaw gawk hte seng ai, mung shawa hkam ja lam hte seng ai hpe gaw, law malawng anhte mi shawng daw gaw ndai tsi rung madang hpe n tawn ai sha, anhte ndai RSC hpe madung n-gun dat na i, shara law law kaw anhte hpaw tawn da lam ni nga hku re. Tsi rung kaba ngu na anhte namhpak ka nga ai, mungmaw namhai ni nga i, ndai hpe gaw anhte mung shawa tsi rung kaba hku na nan madang tsaw ai, hku na ndai ginjaw hkam ja dap a lam masan ai kata kaw n-gun dat na, tatut woi awn galaw sa wa nna, tsi kawn lajang ai lam ni hpe galaw ya nga sai hku re. Namhpak ka mung shawa tsi rung kaw ya hkyak hkyak gaw, majan aten hta hten za mat ai ni hpe bai byeng gram, gaw gap nga ai aten rai tim, machyi masha ni hpe tsi manu jahpu n la ai sha, tsi gawn lajang nga ai lam, tsi rung lit hkam sara num Nang Tsan tsun ai. Ya anhte shata lahkawng man han naw re majaw, anhte nang kaw hkyak hkyak ga gadoi lam gaw ye n lu galaw ai. Hpa na i nga yang, anhte majan ten hta hten sa ai i, ndai ga gawk ni naw hten taw nga rai nga, dai ni hpe ya gram taw nga ngut gaw ngut wa sai, ngu ngut ai hpang gaw anhte lu galaw maw na re, ngu tsi du ni mung nga majaw le i, lu galaw maw na re, ya hkyak hkyak gaw naw gram taw majaw re. Jahpu manu ye n la shi ai ha, alu jaw bang ya hku na sha, galaw ya re majaw yawng hte sakse hkam la ga, ya shada ngai hkawng kaw na gaw, mung shawa ni matu mu yawng akyu nga ai, luka jang maw wa lam ni, ndai daman kyet ai lam ni i, dan re mung lu galaw maw wa na re, ngu na mung shawa ni hpe tsun dan dat mi hku re. KIO asuya lahta tsang jawng lahkawng hte lapran tsang jawng, lawu tsang jawng, hkridun jawng ni hta shawng de Myen asuya sharin ladat, curriculum lang lai wa sai rai tim, ya KIO asuya bai matut yu reng woi awn wa ai daw de gaw, KIO a curriculum hte sharin sa wa na re lam mung, ginwang ginjaw komiti amu madu tsun ai. Hta ginwang ginjaw kata gaw, hpaw da lu ai jawng gaw ya lahta tsang jawng lahkawng nga ai, lawu tsang jawng manga hte hkridun jawng 56 hte anhte ndai zawn re na mung shawa ma kaji ni a hpaji lam hpe n-gun dat nna, ginjaw hpaji dap a masing masa jahkrat ai, shanhte a curriculum hte laksan anhte shanglawt asuya hpaji masa hte sharin nga hku re ai. Ndai zawn KIO asuya kaw nna, kashu kasha ni hpe hpaji sharin ya na masing masa hte maren, Hpaikawng mare na jawng gaw, jawng ma mying hkap la nga ai aten, MNDAA hpyen la ni kaw nna, dingbai dingna jaw ai lam nga ai zawn, 2024 May 29 ya shani mung, Namhpaka, Galeng jawng gaw jawng mying sa bang ai ma ni hpe, TNLA hpyen la ni kaw nna pat hkum nhtawm, wa kau shangun ai mabyin nga ai hpe na chye lu ai. Mungmyit Sinli Kachin Sub-State ginra kaw gaw, laknak lang rawt malan hpung, SSPP, TNLA, MNDAA ni hte kayau kaya rau pawng nga ai shara rai nna, wuhpung langai hte langai a up hkang policy mung, shai ai shara langai mi rai nga ai hpe chye lu ai. Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.